seizam kaganv gaymei khou kai chung en chung tuang ringai ram khou sa khang twna kaganv tiirou khang tini daina thungc ku e. Kumna sei hei ringai lam khou, ngai lam khou kumna salou khang twna ai kumna atuang idea sa kum share swlou nam e. Kumna akai gangai thu tai rak khou sai tei Wakching Buzang Lukthumh bu khou ngai e. Kumna bu khat kanana samei ta the, kai ringai hei Wakching tang khou ringai bu December mi tei January hei khou Wakching Buzang Lukthumh bu khou gangai e. Mei tang da khou Wakching tang khou Pheirian samei thu kai January hamei tei February, mei bu khou kadai swna February khou gay thu ngaina e. Pheirian bu Zang Lukthumh bu paanmei ganv khou mei hei lunar calendar theilayna kai ngai tuang the. Timik hei date e fix swmei thu kumna e. Ki thu akai Government of Manipur ruina kai ta thi hei mei gangai khou Wakching Lukthumh bu khou mei hei state holiday, public holiday twna kumna 1998 khou kum tiirouna akai mei hei Nipamcha sarkar ganv khou ruina akai khang sei phau hei uza Gamumei kanu zam initiative khatni kanu tuang ministry government bangc khou kai gangai hei state holiday, public holiday swna kum phangna sei phau kum ngai patmei gangai. Kumna mei bu khat tang da khou akai ringai bu samei ta the. Kumna ringai bu tuang Pheirian Zang Lukthumh bu paanmei ganv khou kai hei ringai hei ngai e. Mei tuang ringai bammei tuang ngai tuang kaba hei kum cho twmei ganv khou mei hei kai peyna maru oimei tuang ritual lari karummei tuang ngai festival khat le. Kumna ri samei thu literal meaning khou han the, ri samei thu war sa the, kumna ki ngai the festival the. Kumna mei hei kadai swna akai theidaw pupouc nunc guay ruina ri swna ri ngam kamei tuang kanu ta thi ningtowmei tuang kanu rui kat pat kamei kanu tuang sacrifice khatni kanu tuang patriotism khatni kairuang kan kamei khatni kazat ti ta kan kamei khatni ri swna kapanty kat pat kamei khatni ri swna gayna phungc kamei khatni meic bangc khou bam mak khang khatni meic kandih ta tingam mak khang, akandih ngak khang khatni kairuang ta thi hei gaymei khou phungc khang twna kapanty kat pat kamei ri swna khat swna hei kummei tuang ta thi ningtowmei swna kai hei ri ngai hei kumna ngai pat bam tuang e. Kumna mei tuang ri ngai ngai hei kai Zeliangrongmei khou thu gangai, ri ngai, nanu, gudui, pupha ngai, kumna ki hei kummei ngai hei tachat chaku lu hei kumna kairuang kairuang khatnamei thu nai ki thu kum ngai pat bam e kai hei. Kumna bu pumna kai hei kumna ngai e. Kumna mei hei ngai pat bammei hei lari karummei tuang ritual tuang festival sin de kaina phu gut dupui ganv khou. Thow kummei thaymei nunc guay ruina tu zang lana khatni tu gay zang gaymei khatni napzauh zang lana samei tuang wakhan peyna thiammei tuang wakhan masei baihmei kum ningloumei ki nai ki thi kaba thanmei phu gutpui ganv khou mei hei rari ta karumna khatni rari ta thungc kuna khatni kairuang gay khang panty lusing khang kairuang sangthau tei thaumei kairuang tu panzi zang pantimei ka kairuang gaymei kairuang samei ta ti uay khang twna kadai swna ngai bam tuang de mei tuang important uaymei thu. Kumna mei hei ri ngai hei zani khatna de ngaimei. Kumna ra ki akai ri ngai thu lingmei khang swna ngai. Tiki kai gangai thu ringmei khang ke mak kamei thei kamei nunc khang ke ngai. Samei thu akai second day of gangai samei ta the, tamchan mei tei ngai dai twna sa e. Mei panei hei kai tingkum khatmei nunc khou mak kamei khang tei kakhang tei katarou kasiam than lana khatni mei khou tei kakhang hei tu zang khang kamei rui taruai ram ta thau ni khou kakhang hei tu khang zang khang twna kumna offer swna tiina kat pat le. Kumna mei kum tii rana kai ngai duang lana kamei hei taruai ram khou kum tak kadu twna farewell samei thu tamnamei tuang lingmei le khatni theihmei tuang tamnamei tuang mei ngaimei tuang second day khou kumna gangai khou tu kum sw e. Tiki ri ngai thu only ling bammei akai nunc khang kumna ngai pat bam e. Ri ngai hei kadai swna gaymei nunc ri ngai e, tumei nunc khang thu peyna mei hei kazauh thuy mak ge. Kumna ri ngai khou akai ruina tabui sw bo khou louthuan hei katuang sequence lauthuang khou rui tingzin phou kum tat keymei tuang sequence ta kum sa rou na e. Kumna lauthuang khou zingna kai omen taking samei thu ganvthau pey kumei banza khatni pey kumei ganvthau nunc guay ruina kaipy gambu khou bu, bambu khou tei tat lana akai gulim danc zauc rana simei gaymei ta thi zauc rana khatni sini tuang nai punina karum kagana sw kumla ki gaymei nai punina tigay hian dat khang twna kumna tingkauh Ravguangc khatni kaipy bambu kaiba bambu karum lana kairuang khou swan tingkum nunc khou si mak khang ngaymei nunc khou gaymei khou gaymei tigang khang samei tuang puat khou mei khou hei gulim danc zaucna kumna ganvthau nunc guay lauthuang khou zingna kaipy bambu kaiba bambu kum sw e. Mei tang da khou akai khangchumei gana nunc guay ruina akai kaipy bambu khou lang khou tei tat lana akai suang kamei tuang kamung hei kum taanc pat re. Suang kamei samei hei masei nana maeng akai angak ruina kasiamhlou rana mei ngak ta thi hei kai khul ruina akai phian lana kumna khun hmam nina kai pey rui kasiamh lana phian kai khiam lana hei kummei suang kapmei tuang mung hei kum taanc pat re. Kumna mei khou hei suang kap bammei tuang khou hei thow kummei chabuang khat ruina mei khun phianmei ganv khou kapy phian tow e sai tei thu rih ngam puni twna kumna sa e. Kumna ra ki kangaeng hamei tei kabou khou phian tow e tw ruina kamei hei kadaw gay puni twna sa e. Kumna ra ki kabung valley kabung khou phian tow e tw ruina kamei napbi thuina luak puni mei tingkum khou tei twna kum sa e. Heikumna mei suang kapna mei suang phianna heikumna chabuan nunc guay ruina mei tuang taanv hei kum taanc pat e. Heikummei hei khatnak tuang artha sa e tei thu mei suang kapmei tuang taanv hei chabuan nunc guay ta akai thu kairuang ngak mana nuh mak ge, kairuang tei kan mana nuh mak ge, khatni rih sw mana nuh mak ge, kaganv khat khou mei kummei ganv khou baihmei akai koumei nunc baihmei nunc guay ruina akai khou rih kei kummei lam kummei heikummei tuang irang iru gaymei heikummei khou rih ni sa nuh e. Kumna gaymei chabuan nunc guay hei kanu hei active swna rih khou khatni tabui any field khou kanu guay hei chamrangna ready swna bam du khang heina thuina kapum active swna bam du khang twna ni mei tuang suang kapmei tuang taanv hei kum taanc pat bam tuang e twna ni kum sa e. Kumna akai rih ngai makmei hu khou eve of rih ngai samei ta the, rih ngai makmei tingmik khat ga khou chabuan nunc guay ruina akai hei lwm thiakmei twna akai fasting samei ta the, thiang lana karungning khatni katuang body, soul khatni katuang spirit hei zumei na kapum swthan swthing ruina mind kapy karungning zumei na than thing lana tii bam lana mei gang namei challenge azuh zuh thiangna namei rih thaymei khou khou ruina su lay tamei tuang thaymei kumla ki kha nim tamei tuang thaymei laudui tan ni taanc tat lui tat nimei tuang thaymei mei kum kammei kummei tuang taanv duan kam guay kamei hei thuina ready swna prepare swna challenge gangmei kam ta kamei hei face swna the mei khou tei sw ni the twna heikummei tuang khang twna kai lwm thiakmei fasting swna kumna la rih karum zutna heikummei tuang fasting na kum sw e sa e. Rih ngai thau mak khou zaeng kaga khou kumna lana akai suang kapmei tuang taanv hei akai lang rang khou kumna taanc pat taanmei tang khou kanunc guay nunc guay ruina khangchu khou ruina khou hei huay kau rana huay thau rana hui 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 twna khou hei thau rana akai lakha khou dancham pung khou gang dat rana khou tei kanunc nunc khou hei taw phaymei khou khou rui daanv chammei khou khou rui kanow namei heikummei tuang taanv hei kumna taanc pat dat re twna nina kum sa e. Kumna mei tuang taanc patmei khou hei akai gana nunc ruina khou tei phay thau mak khou pey kumei ganvthau nunc guay ruina akai taw tei galau nunc guay rui phay tang ngam langmei bam khou nung phay tanglou phay reylou puni sa e. Kumna mei tei galau nunc phay tang ngam lang, phay tang ngam langmei bam khou tei kanunc guay tei tatbuna phay bammei hei tabui sw bo kha galau nunc guay ruina ganvthau phay tangloumei bam khou tei galau nunc rui phay hian ni sa tei gay mak ge twmei zaeng khou rui ganvthau nunc guay ruina kanu pak bu pat rana kanu guay phay hian the ni sei. Kumna meic tang da khou chabuan nunc guay rui kumna phay khiam na de re taw hei. Na taw phay bammei tabui kaba cho twna sa tabui ganv khou kai, tingkauh kandih thu naimei sam kai, duang padikna, napbi padikna nai bammei tei mei tei siau phou khang twna taw hei phay tuang e sei, mei ta karum kagana, mei tei tabui sw bo kang khou ta mei sam, napbi padikmei, napthu padikmei, gaymei nap, napphun tw ruina, siau phou rana, taw tw rui siau phou rana, mei napthu tw ruina, akai kandih khou, kai dabui ganv khou, mei napthu tw ruina, napphun tw ruina, lingpui ganv khou, kai nap gaymei, khatni nap luak suina luakmei, nap thuimei samei tei phang e twmei zaeng khou ruina, kai tingkauh kandih tuang duangc ta thi siau phou khang twna, taw hei phayna khiam bam tuang e twna sa e. Meic tang da khou, pey ganv thau nunc guay ruina, daanv, cham ni khou hei, galau nunc guay rui cham tang langmei bam khou ni ganv thau ruina kumna chamlou rey puni sa e. Kumna mei chamlou reymei hei, ganv thau nunc guay rui cham bulou bammei hei, galau nunc guay ruina ganv thau bam khang suang cham hianlou e tei gay mak ge twmei zaeng khou rui, galau nunc guay rui cham tang ngam langmei bam khou tei, ganv thau nunc guay rui kum chamlou e sa e. Mei kumna meic tang da khou, daanv chammei tuang e khiam taanv damei tang khou alau nunc guay ta thi hei, heikumna, kanu nunc ta thi hei, akai galau nunc tikanow nana, mei tikanow na bam kina, tabui cho samei ganv khou, theidaw, akai Ravguangc Ngatriang chanei ta thi hei kapoubungc Didimpu ruina, guang bam thow rui tu ni tuang cho twna sw bamna khiam thaumei ganv khou, kanu nunc tei thi dikun padeih titatna khiam kamei, taw tiphay kamei, khiam kamei, tikanuai khiam kamei, heikummei tuang taanv duan azuh zuh ta leirui rana, akai hei leisui rana, mei tuang ngai khou e, heikummei tuang game and sport activities ni kum taanv bam tuang e twna ni kum sa e. Kumna, mei taw phay khiammei, dam cham khiammei, kanuaimei, heikummei tuang taanv tei, akai luai taanv damei tang khou, dansan pung khou tei, akai huay thau dat taanvmei tang khou, akai, mei than, lapat dat khang twna, mei rapmei tuang taanv, gaanv chabuan kapumc thanmei nunc ruina kumna mei rap dana mei lapat di sa e. Chabuan kapumc thanmei nunc rui mei rapmei ganv khou hei, kai lap thau nuang e sai tei thu kaganv gut mana, kanu guay rui lappui ganv khou, mei ta thau nuang e sai tei thu hei sign gaymei tuang, mei tingkum khou hei mpeyna gay puni, nabi thui puni, suaihiam phang puni samei tuang puat hei tei kum e twna sa e. Kum dana, mei mei lapmei tang da khou kai, mei mei tw ruina, sungtu sungzang na gay e samei tuang puat khou, kheira pum gang rana, mei mei tei la rana, kai, napganv mei mei thanmei tw ruina, sungtu sungzang puna, kum khang twna kum gang lana e. Kum dana, mei mei lap taanmei tang da khou, akai, kairuang khou, kheira pum hei, akai, ganv thau, pey kumei, ganv thau nunc guay rui gay thumei hei, nap kai kai khou tat lana, nap kau lana, akai kambuipui, charai pey, khatni kairau, kanu nunc ta thi, akai, mei nap kaumei tuang lui thin tw ruina, nasam leibu khou, nasam pati lay khou lou rana karummei tuang, heikummei tuang, kai nap kau rana, heikummei tuang kamung, nap kaumei tuang mung, kairak pum sw e. Kum dana, mei tuang, kai nap kaumei tuang puat hei, lari karummei tuang e, nap kaumei tuang kina. Kumna mei rih ngai nungc khou hei, kai kabauhmei, sam khou theidaw, rih sw kummei tuang pari, tanbauhmei tuang pari, khatni kanu ta ningtowna, ganv sw ganv thau nunc, mei nunc rui taanc pat kamei, kanu rui kat pat kamei, kairuang ngak kamei, mei nunc tei ningtowmei tuang puat rih ngai khou kadai swna kabauhmei tuang, kanu tuang pari latmei tuang taanv hei taanv e. Ritak phaymei twna kai nap le, kai gakzan le twna meic kummei tuang phaymei tuang, ritak phaymei tuang taanv duan ni kum taanv e. Kum dana, kai tingzin chang hei, kai chabuan nunc tuna ganv nunc guay ruina, kai kai khou tat lana nacha tu karuanmei tuang, kai khat le khat le, lwnliak thaynana khat khat le gang karuna lungchammei tuang, kummei tuang, ganv bap lana nap tu chamna, kaira kaira khou tat lana napcha tu karuanmei tuang taanv ni kum taanv e. Kum dana, mei napcha tu karuan taanmei tang da khou, kai next day phu hei, kai nei ruina, Rav ta kalum lana kai hei nei tuang mung hei kumna kum lang pat le. Kumna akai mei khou ruina, seizam Rihngai lam khou ruina kai thay the. Kumna Rihngai bam hei tabui cho sa ngu kaganv khat khou akai pupouc nunc guay ruina, kairuang ngak ruina, kairuang ta simei tiipat mak khang, kairuang ta khang gay khang, akai baihmei enemy nunc, baihmei yaknamei nunc guay ruina akai ta thi hei tikabu tikchei mak khang, akai ta thi gutna tiksi tiksa mak khang twna, kairuang ngakna, li swna, heikummei taanc pat kummei nunc guay ta ningtow rana heikummei tuang akai kairuang hei thuina bam khang, tingkauh Ravguangc ta kalum lana, kairuang lungcham khang, unity nai khang, khat khat le zaeng kari khang, khatni tingkauh Ravguangc tuang suaihiam phang khang twna, hei tuang Rihngai hei kabah naina kum ngai bam bam e. Kumna ngaimei samei kam hei gangai bam khou do, Rihngai bam khou do, khou khou rui nanu bam khou do, gudui bam khou do, pupha ngai bam khou do, kummei kam ngai kam hei, mei hei katuang artha, katuang kabah hei, akai hei thui rana, thay rana, ngai bi ganv khou, akai suaihiam phangmei tuang, akai seina akai swna, mei hei suaihiam phang puni samei tuang puat ta kumna sa rou ni e. Kumna ngaimei samei hei, thanna sai di thu, rari karummei tuang, ritual guaymei tuang festival de ngai kam hei. Kumna mei hei kabah naimei tuang de, ngai tei thu, ai ruina meic guay khou tei appeal sw nimei thu, ngaimei samei kabah naina ngai ni tuang de twna mei lat sa rouna khou rui nganlou kan the, thuanc ku the.